بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. سورة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا، баккъалла оха, أنزلناه، охьадоссийна и Къуръан, في ليلة القدر، Лайлатул Къадр олуш йолу буьйсанна. وما أدراك، хьуна хьан хаийтина, я Мухьаммад, ما ليلة القدر، Лайлатул Къадр бохург хӀун ду? ليلة القدر، Лайлатул Къадри خير، дикох ю хьуна и буьйса, من ألف شهر، 1000 баттал а. تنزل الملائكة، охьадуьссу оцу буьйсанна маликаш, والروح، са, Жибраил, Жибраил ду кхузахь дуьйцург, فيها، оцу буьйсанна, بإذن ربهم، Делан пурбанца, من كل أمر، Делера мел долу амр дахьаш. سلام، маьршо ю-кх и буьйса, هي. سلام هي، маьршо ю-кх и буьйса, حتى مطلع الفجر، Ӏуьйре тӀекхаччалц, иштта лаьтташ ю-кх и буьйса. Тафсир дуьйцуш ду вай. Суратул Къадр, маккия, Маккахь доссийна ду иза, хӀижратал. من مقاصد السورة، сурати Ӏалашонех ю ду хьуна بيان، билгалдара, عظم ليلة القدر، Лайлатул Къадра иза сийлахь хилар, وفضلها، и еза хилар, وما أنزل فيها، оцу буьйсанна АллахӀа доссийна дарий, иза билгалдар. Тафсир. إنا، баккъалла оха, أنزلنا القرآن، охьадоссийна Къуръан, جملة، цкъа охьадоссарца, إلى السماء الدنيا، дуьненан стигала тӀе, дуьненан стигала тӀе шадерг цхьаьна охьадоссийна, جملة. كما ابتدأنا، иштта тхо дола ма-даллара, إنزاله، и охьадоссадар, على النبي، пайхамарна тӀе, صلى الله عليه وسلم، في ليلة القدر، Лайлатул Къадр буьйсанна, من شهر رمضان، Рамадан баттахь. ХӀинца Къуръан охьадоссар цхьа баьрчча доьссиний, 23 шарахь жим-жим доьссиний боху къовсам. Ибн Ӏаббасе деана ду, رضي الله عنه. Цхьа бос доьссина и, оха дуьненан стигала тӀе. Оха дуьненан стигала тӀера цул тӀаьхьа жим-жим, жим-жим луш, пайхамарна тӀе 23 шарахь доьссина, иза уггар чӀогӀа дерг ду. وهل تدري، хьуна хаьий, أيها النبي، хӀай Делан элча, ما في هذه الليلة، оцу буьйсанна чохь долу, من الخير والبركة، дикий, беркатий. هذه الليلة، и буьйса юй, ليلة، буьйса ю хьуна иза, عظيمة الخير، дукха дика долуш. Дукха дика долуш. فهي، и ю хьуна, и буьйса, خير، дикоха, من 1000 شهر، 1000 баттал а, لمن قامها، ша хиллачунна и латтийна ламаз деш. إيمانا، теша а тешаш, واحتسابا، Делера ял са а туьйсуш. تنزل الملائكة، охьадуьссу маликаш, وينزل جبريل، Жабраил малик охьадуссу, عليه السلام، فيها، оцу буьйсанна, بإذن ربهم، Делан пурбанца, шайн Делан пурбанца, سبحانه، массо а воцуш ма цӀена ву-кх и. بكل أمر، ша долу амр эцна, قضاه الله، АллахӀа яздина долу, في تلك السنة، оцу шарчохь. رزقا كان، рицкъ хуьлийла иза, أو موتا، я валар хуьлийла, أو ولادة، я цхьаъ дуьнен чу валар хуьлийла, أو غير ذلك، أو غير ذلك، я кхидерг а, مما يقدره الله، АллахӀа яздина долу къадарехь. هذه الليلة، и буьйса юй, المباركة، беркате йолу, خير كلها, ша ерг дика ду-кх. Цу чохь ша дерг дика ду-кх. من ابتدائها, йолаеллачу хенахь дуьйна, حتى نهايتها, чекхъяллалца, بطلوع الفجر, Ӏуьйре са даржалца. Ӏуьйре хьакхийталц, са даржалца. Суратул Баййина. Баййина. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا. Бацара хьуна и керстан дин болу нах барий. من أهل الكتاب. Ахьлул китабах, и жайна доссийна берш. والمشركين, мушрик наха, уьш бацара хьуна منفكين, дӀакъаьстича, шайн керстаналлеха, حتى تأتيهم البينة, шайга бӀаьрла билгало юй и кхаччалц. БӀаьрла билгало юй и кхаччалц. Билгало юй и кхаччалц бохург ду иза. رسول من الله. Цаьрга еана йолу билгало хӀун яра? رسول من الله. Элча ву-кх Делера, يتلو, доьшуш волу, صحفا, тептарш, хьарчолш. Муха ду уьш? مطهرة, цӀена долуш, цӀанйина долуш. فيها, оцу тептарш чохь, оцу хьарчолш дуй, царна чохь كتب, жайнаш ду, قيمة, бакъдолу. وما تفرق, декъа ца белла хьуна, الذين أوتوا الكتاب, шаьш хилла берш шайна тӀе жайна доссийна болу ахьлул китаб буй, إلا من بعد ما جاءتهم البينة, шайга бӀаьрла билгало шайн кхаьччул тӀаьхьа уьш бекъабелла бац хьуна. Цхьа цу иман дуьллуш ву, ца дуьллуш ву. وما أمروا, цаьрга амр дина ма дац АллахӀа, إلا, хӀун де аьлла бен, ليعبدوا الله, АллахӀан Ӏибадат де аьлла бен, مخلصين له الدين, цӀандеш и дин оцу АллахӀан. И бохург ду, цӀена Делан дуьхьа бохург ду иза. Цхьаъ веш. حنفاء, хьунафааш долуш. АллахӀ цхьаъ веш болуша, ويقيموا الصلاة, ламаз дӀа а хӀоттош, ويؤتوا الزكاة, закат доккхуш, закат луш. وذلك دين القيمة, и ду хьуна бакъдолу дин. إن الذين كفروا, баккъала шаьш хилла, шаьш керстанал дина берш, من أهل الكتاب, шайна тӀе жайна доссийна болу ахьлул китабах, والمشركين, иштта мушрик нахах, уьш буй, في نار جهنم, уьш жоьжахатин цӀергахь хир бу, خالدين فيها, массо а хенахь цу чохь лаьттар бу, أولئك, уьш, هم, уьш бу хьуна شر البرية, АллахӀа кхоьллина долу халкъехь уггар вонаш. Шена чохь са мел долчунна уггар вонаш. إن الذين آمنوا, баккъала шаьш хилла берш ийман диллина, وعملوا الصالحات, цул тӀаьхьа дика Ӏамалш дина хилларш, أولئك, уьш бу, أولئك هم, уьш бу хьуна خير البرية, АллахӀан халкъехь уггар диканаш. جزاؤهم, церан бекхам муха хир бу хаьий шуна? عند ربهم, церан Дела волчохь, جنات, бошмаш хир бу, عدن. عدن إقامة бу, جنات عدن, ялсаманин бошмаш хир ю царна. عدن إقامة массо а хенахь чохь хир болу бохург ду. تجري, лелаш, من تحتها, шен бухахула, бошмаш ю цу бухахула, цу хӀусамашна цу бухахула, цу бухахула, الأنهار, татолаш. خالدين فيها أبدا, массо а хенахь хир бу уьш ялсаманеш чохь. رضي الله عنهم, АллахӀ реза хилла царна, Цо цхьаъ ву дела, цара Ша цхьаъ вина дела, Ша Ӏибадат дина дела. ورضوا عنه, уьш АллахӀ реза хилла, Цо шен делла долу хӀума бахьана долуш. Ялсамани, къинхетам. ذلك, ша дика хир ду хьуна, и бекхам хир бу хьуна, لمن خشي ربه, шен Делах кхоьруш хиллачунна. Тафсир дуьйцуш ду. Суратул Баййина, мадания. Мадинатехь доьссинчарах ду. Мадинатехь доьссинчарах ду. Масдар вай хӀинца билгалдича, Баййина Мадинатехь доьссина ду. Сурату Наср Мадинатехь доьссина дара. Кхин цхьа а дара. Иза кхидӀа дерш маккий ду. Сурат Ӏалашонаш ду: ذكر منزلة رسالة الرسول. Хьуна хьахийр ду меттиг юй, пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан пайхамаралла дуй, цунна Дала тӀедиллина долу. Цуьнан меттиг хьахийр, ووضوحها, и билгал хилар, وكمالها, и кхоччуш хилар. Тафсир: لم يكن الذين كفروا, бацара хьуна шаьш хилла берш керстанал дина, من اليهود, жуьгташех, والنصارى, жӀар дина тӀехь берш, والمشركين, мушрик нахах, مفارقين, дӀакъаьсташ, مفارق إجماعهم واتفاقهم. Шайн барт хилар дуй, على الكفر, оцу керстанал тӀехь, оцунна дӀакъаьсташ бацара, массо а барт бара церан керстанал тӀехь. حتى يأتيهم, шайн кхаччалц, برهان واضح. Бух буй, билгал болу бух шайн кхаччалц, далил кхаччалц билгал долу. وحجة جلية. Иштта бух, сирла болуш, къегам болуш бух шайн кхаччалц. هذا البرهان, и бух барий, далил дарий, الواضح, билгал долу, والحجة, иштта бух бу иза, الجلية, сирла долу, сирла болу бух, сирла болуш, къегам болуш. هو, иза, رسول, элча ву-кх, من عند الله, Делера, بعثه, цо ваийтина волу, يقرأ, доьшуш волу, صحفا, хьарчорш, тептарш, مطهرة, цӀендина долу, цӀена долу, لا يمسها, цара хьакхалур ма вац, إلا المطهرون, ламаз карахь дерг бен, цӀенверг бен. في تلك الصحف, оцу хьарчорш чохь, أخبار, дийцарш ду, муха ду уьш, أخبار صدق, бакъдолу дийцарш ду, وأحكام عدل, нийса долу ахькамаш ду. ترشد الناس, нисбеш нах, إلى ما فيه صلاحهم, царна декъало хир йолчун тӀе. ورشدهم, царна нийса некъ тӀе уьш нислуш. وما اختلف اليهود, хилто ца юьйжара жуьгташна юкъахь, уьш къовсам ца белира жуьгташна юкъахь, الذين, шаьш болу, أعطوا التوراة, АллахӀа шайга Таврат делла болу, والنصارى, иштта жӀар дина тӀехь берш, الذين, шаьш болу, أعطوا الإنجيل, шайга Инжил делла болу. Царна юкъахь иза кхетам ца белира, маца ца белира, إلا من بعد ما بعث الله, АллахӀа шайга ваийтича, نبيه, шен элча, إليهم, уьш болчу. Цул тӀаьхьа бен ца белира царна юкъахь къовсам бан. فمنهم من أسلم, къовсам, хӀун къовсам бу царна юкъахь баьлларг? فمنهم من أسلم, цхьаболчара иман диллира цу пайхамаре, ومنهم, цхьаберш, من تمادى, дӀавахара иза, في كفره, шен керстаналлин тӀехь, مع علمه, шен хуушехь, بصدق نبيه, пайхамар бакъ вуй, бакълуьйш вуй. ويظهر جرم, билгал долу къа, وعناد اليهود, жуьгти буй церан юхахьара бовлар, والنصارى, жӀар дина тӀехь болчеран берш, أنهم, уьш, ما أمروا في هذا القرآن, цаьрга амр дина ма дац оцу Къуръан чохь, إلا بما أمروا به, шайга дина долу амр бен, في كتابيهم, шайна тӀедоссина долу жайнаш чохь, аьлларг ма дац цаьрга де аьлла. من عبادة الله وحده, АллахӀана цхьаьна Ӏибадат де аьлла. ومجانبة الشرك, ширках гена бовла аьлла. وإقامة الصلاة, ламаз дӀахӀотта де аьлла. وإعطاء الزكاة, закат ло аьлла. فما أمروا به, цаьрга дина долу амр дарий, иза هو الدين المستقيم, нисдолу дин ма дуй, الذي, ша долу, لا اعوجاج فيه, шен чохь дӀай хьийзарш доцуш. ТӀаккха тесна чекхдоккхур ду вай. إن الذين كفروا, баккъал шаьш хилла берш керстаналла дина, من اليهود, жуьгташех, والنصارى, жӀар дина тӀехь берш, ومن المشركين, мушрик нахах, يدخلون يوم القيامة, гӀур ма бу уьш къематдийнахь, في جهنم, жоьжахати, ماكثين فيها أبدا, буьсур болуш жоьжахати чохь массо а хенахь. أولئك, уьш, أولئك هم, уьш бу хьуна, уьш бу шуна شر الخليقة, АллахӀан халкъах уггар вонаш. ХӀунда? لكفرهم بالله, цара Делаца керстаналла дар бахьана долуш, وتكذيبهم رسوله, цара харцвар бахьана долуш Делан элча. إن الذين آمنوا, шаьш хилла берш ийман диллина, بالله, Делаца, АллахӀаца, وعملوا الأعمال, Ӏамалш йина болу, الصالحات, дика Ӏамалш, أولئك هم, уьш бу, خير الخليقة وشر الخليقة. أعوذ بالله. АллахӀан халкъах уггар вонаш. ثوابهم, церан ял, عند ربهم, церан Делехьа, церан Дела волчехьа, سبحانه وتعالى, جنات, бошмаш ю, تجري الأنهار, лелаш татолша, من تحت قصورها, церан гӀапнаш бухула, وأشجارها, дитинаш бухула, ماكثين فيها أبدا, буьсур ма бу оцу ялсаманаш чохь, أبدا, массо а хенахь. رضي الله عنهم, АллахӀ реза хилла царна, لما آمنوا به وأطاعوه. Цара ийман шега диллар бахьана долуш, шена муьтӀахь уьш хилар бахьана долуш. ورضوا عنه, уьш реза хилла Делана, لما نالهم, шайна цо ялар бахьана долуш, من رحمته, шен къинхетам цо балар бахьана долуш. هذه الرحمة, и къинхетам, ينالها, хир бу хьуна, и кхочур бу хьуна, хьанна, من خاف ربه, ша хилла верг кхоьруш шен Делах, فامتثل أمره, цо боху, цуьнан амра кхочушдина, цуьнан амрана муьтӀахь хилларг, واجتنب نهيه, цо ма де аьллачунах генаваьлларг. Оцунна хир ду хьуна. ТӀаккха من فوائد الآيات, аятийн пайданаш аьлла цо, فضل ليلة القدر, Лайлатул-Къадр буьйсий, цуьнан дозалла, على سائر ليالي العام, кхидолу шар чохь долу дийнаш иза царал еза хилар. الإخلاص في العبادة, Ӏибадат тӀехь нийят цӀена хилар, من شروط قبولها. Иза и Ӏибадат къобал хуьлуш долу бехкамаш ду хьуна боху. И бехкамаш ца хилча, и къобал ца хуьлуш ду. الكفار شر الخليقة, керстанаха халкъах уггар вонаш бу, والمؤمنون خيرها, ийман дилларш халкъах уггар диканаш бу. اتفاق الشرائع, массо а шариӀаташ дуй, церан барт хилар, في الأصول, баххашкахь, مدعاة, и бахьана хила гер ду, لقبول الرسالة, и рисалат къобал ян. Къобал ян. ТӀаккха. والحمد لله رب العالمين.